Һунарсы Юнирҙың, йәки ауылдаштар әйтмешләй, сүкһауыт Юнирҙың, һунарҙан ҡайтмауына инде уналтынсы көн китте. Беҙҙең геройыбыҙ Фәнис уның бөтөнләй әйләнеп ҡайтмауына, уны берәй айыу тотоп ашауына ныҡ ышана ине һәм, әлбиттә, тол ҡалған күрше ҡатынына өмөтө ҙур ине. Әгәр ҙә һеҙ Фәнистең Луиза киленгә булған хистәре етди түгел икән дип уйлай күрһәгеҙ, һеҙ бик ныҡ яңылышыр инегеҙ. Привычка. Фәнис Луиза килен һымаҡ иҫ киткес ҡатындың бер ваҡытта ла космонавтҡа ҡарамаясағын аңлап, хатта Гобернисә инәйгә барып, ауылдаштары әйтмешләй, кодироваться итеп ҡайтырға булды. Гобернисә инәй. Гобер... Инәң! Атаңдың ботинкаһы. Гобернисә инәй, һине нисә күрһәм дә ҡурҡам да ҡуям. Һиңә бер ҙур йомош бар ине. Тыңлайым. Мин яңы тормош башларға булдым, Гобернисә инәй. Все. Менә был эште ташларға инде. Һинең берәй средствоң юҡ микән тием. Атаҡ, һине яҡшылап уйланыңмы? Әйе, һәйбәтләп уйланым. Ярар улайһа. Мин һиңә бер төнәтмә бирәм. Быны эсһәң, араҡыны 20 километр урап үтәсәкһең. Ә нимә, бер тамсы ла эсә алмаясаҡмынмы? Юҡ. Даже пограничниктар көнөндә ләме? Бер тамсы ла. Эй, ярай. Икенсе компоненты юҡтыр ул. Юҡ. Аллаға шөкөр. Ярар. Рәхмәт, Габырнисә инәй. Беҙҙең геройыбыҙ мөхәббәте өсөн шундай ҙур ҡорбан килтерә алыуына хатта үҙе ышанмай, йырлай-йырлай, ҡыуана-ҡыуана ҡайтып китте. Һәм, әлбиттә, хәйләкәр Гөбернисә инәйҙең уға бер ниндәй ҙә төнәтмә түгел, ә инде ике йыл буйына түгелмәй һаҫып ултырған протез һыуын эсереүен белмәй ине. А-а, бөтәгеҙ ҙә яңы тормош башлаһағыҙ, минең самогонды кем һатып ала?